Calo omera twon gweno, iya yom tutwal me rwatte ki omera pi kare malac. Yo, eni Orchard Raymond, kit ma iwinyo awacowu kede kare mapol, kare ki kare atye ka minowu, atye ka updating wun. Iya obedo yom tutwal me rwatte ki omera twon gweno because otero kare malac tutwal. Dong kit iwinyo awacowu kede, dong pud atye ka medde ki nwoyone ni anongo omera kombeddi cawa ni pi kare malac ma pe arwatte kede. An abiya wacowu ni an atye ka yubo return ma mega ma obicakke obedo i nino dwe aparabic ki nino dwe aparabicel. Me dwe me aparacel ma an abino bot omera wa omera kadi ni ngo myero in icung keda. So amito en owac ki doge gumok botwu wun bene wuwiny kit acalo en romo responding botwu ki doge ma dong pe an omera joli won ma. Yeah, um, Orchard Raymond, Yo. in ibedo one of uh, great artists in northern Uganda Yo. ma Acako myelo wer ni awilo music system mo matitidi Yeah. nongo kilwongo ni nia. Nia. Ka dano macon gingeyo Angeyo, angeyo. radio eno kilwongo ni nia. Then later on awilo Sony Yo. double speaker ma nongo kiputo aputa ni. Yeah, yeah, yeah. Compact aryo auto. Yeah. Ma wer ni nongo amako mix ki wer pa jo mukene but wer ca-ni kuc ka awiro tep cito cung kakare adiyo kok en ikome. That's great. That's Yeah, great. I got so much inspired by your song and Thank you. I felt a lot to become a musician. Thank you. Thank Actually, you, I got bro. inspired by people like you, Thank people you. like uh, late Dida Dida Moses, Jennifer Mm. Lawala, Yeah, yeah, yeah. Roslyn Stomo team, Yo, uh, and so many others yo, like Boss Migo team gi because by then onongo gin be gubino gito paci ki ngo gini. yeah. Yeah, and uh, awinyo ki yomcwiny madit tutwal ke iwaci ni itye ka yubo the best of Orchard Raymond Yes, yes, i yes. dwe me aparacel Yeah. and I got inspired and uh, amyero awecwu ni atye ngat acel ma obibedo tye i yub eno ni Apwoyo matek. i bedona i yub eno ni uh, lok kom music system Yo, it's all covered thank you. ma I want to give you the best sound Thank you, thank you, thank you. as I talk now kita aloko kwede kobedo ni that best sound already exists in Gulu Yeah, ma dong yeah, kome yeah, tye yeah. and uh, I'm planning even to launch my sound system Yeah. ma atamo ni wabitimo eno ni actually in, in few weeks or a month to come Yo. no we are fully prepared gin odong en watye ka yubo stage Mm. so Orchard Raymond Ki bota, calo an opiyo twon gweno, itye ki mic aryo ma abimini. Apwoyo. Namba acel, abicito calo an ki phone ma mega weng, wubin wunu ka cwako the best of Orchard Raymond. Thank you, thank you. Yo. Namba aryo, an abimiyo music system wek okonyi. Lutino Apwoyo ma. matek, apwoyo tutwal. Ka pe in ca anga? Ka En pe neno an bro, ca anga? apwoyo omera, apwoyo matek. So, that is it. Ya, an apwoyo tutwal an lwak ma tye ka nenowa. Kit iwinyo awaco kwede, opiyo twon gweno obedo latin ma mwol, ki wa ebedo mot oweko Ibro omiyo. En aye ki kobedi cawa ni system ma dong pud tye ka conquering in Northern Uganda. Pi jo ma peya gin ngeyo, wubi winyo dok wubi niang music pa twon gweno ni system me obedo ngo. Tye ki sound maber adada, an otema kobedi cawa ni awinyo ci awaco jal Ka ngat ayac omito dong pe ongol kany eni ni. So twon gweno an apwoyo tutwal omera me cung keda me neno ni program weng owoto maber. Apwoyo tutwal wod ma. Apwoyo. Yeah. Lok me agikki ka wacito i yub pa Orchard Raymond, alego nyeko obed pe ki bot wan luwer. Pe wageng wono meno kare ma Lubanga oyubo ire. Yeah. Wa supporting en Yeah. onong gin ma en twero nongone wek okonye to improve on Yeah, yeah, yeah. his career me music. And Orchard Raymond, Tye nino adi? Tye nino aparaboro. Aparaboro me dwe me angwen. Me dwe angwen, ya. Amito ni i nino pyeraryo, Easter Monday, Yeah. Easter Monday, wubiwinyo wer manyen pa Orchard Raymond. Thank you, thank you, apwoyo tutwal. One of the greatest hit Apwoyo of all kabisa. time. Apwoyo And amito tutwal. ni award ma in ibicamo i mwaka.